Parlamentu Nasionál sei kompleta servisu lubun hodi hein programa governu dasia. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda, la'o ba jornalista sira, kinta-feira, loron 28 fulan Juñu tinan ne'e, iha Parlamentu Nasionál. Prezidente Parlamentu Nasionál, Fernanda Lay hateten, hein programa governu nian mai iha Parlamentu Nasionál para halo diskusaun. Hahú. Ohin mós ha'u hatete katak iha atividade lubuk ida tenke estabelese tiha lai Parlamentu ne'e, meza estabelese ona vises, bankada sira mós estabelese ona, iha atividade sira seluk tenke kompleta, sambil hein be programa do governu, orsamentu retifikativu se tiver, orsamentu jerál do Estadu. E ohin ha'u hatete katak liután, orsamentu OJE tenke mai iha dia 1 de outubro. Ya. E lei das grandes opções, e a lei ha'u hatete sein lei das grandes opções, orsamentu iha ne'ebé ami prodús lei kontroversiál, mas ami la'o hela ne'ebé, ha'u hanoin hanesan nasaun ne'ebé em construção, é normal, ita identifika erru, ita hadi'a ba oin. Jadi, intensaun ida. Nia afirma, orsamentu retifikativu sei tau ho Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2024 nian, tenke to'o ona Parlamentu Nasionál iha loron 1 fulan Outubru iha tinan ne'e. Imelda Fátima ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.